Ukanti Lisatyelwe ikhwelo likaMongameli Ramaphosa lokubamba umthandazo kuzwelonke namhlanje kuthandazela ubhubhane wentsholongwane yeCorona nogqugqisa ihlabathi jikelele. Bekubanje inkonzo ezimbini kwiphondo laseMntla-Koloni kwingingqi yasePlatfontein. Le nkonzo yenze isiqinisekiso sokuba iyathotyelwa imithetho yokuzama ukulwa nokunwenwa kwale ntsholongwane, nangona kwelinye icala bekungakwazanga ukunqanda umlinganiselo wenani labantu eliqingqiweyo. We try to pray our country, South Africa, the future. And then we also we pray for the virus in South Africa. Ibandla lamakatoliki St. Michael's kwiphondo lentshona koloni nalo belibambe umthandazo lisebenzisa ubuxhaka-xhaka bale mihla. Elibandla lidlulise lo myalezo. When Pentecost Day came round, the apostles had all met in one room, when suddenly they heard what sounded like a powerful wind from heaven, the noise of which filled the entire house in which they were sitting. Kanti bandla iRama kwiphondo laseGauteng nalo lisabele kweli khwelo nowalo umthandazo bubanjwe kusetyenziswa ubuxhaka-xhaka bale mihla. Well, we're continuing with the series Anywhere But Backwards. Even with our discussion with the President was how do we plan and prepare for coming out of this time of the virus and the lockdown. Lamabandla athi azaqhubeka ethandazele lelizwe nanjengoko umnqweno wawo ikukubona iphela intsholongwane yeCorona.